Maitto hoó. Tuáñra kire manúic? Manúic nuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja March 1 tarike, bicibbar. Iín ek gín átó muluk giyé, cíde gari. Ei kule fare tore hon lai, icára inla mikki mikki dahá za. E ba, muntu tara. Murbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja bicibbar, Maricor 1 tarik, cukkubar rait bicibbar goto riziya 8ta 20 minitor mazé militari ókkol ikule zero pointor ikule faraiyére añáráre kissú hamla goríbolla sail. Alhamdulillah, manúic ókkol húciyari accíl hísabe, manúic ókkol bicí mozbut accíl hísabe ítara hamla gorí no fare. Yar fore tará añáráre fáiyar goijjé, fáiyaror mazé añárar farar zero pointor Amir Hosen, bafor nam Soid Ahmod, Remma Hálir. Te eta simó foijjíl de ziya, ibá óilde hana ibá bá góli. Baade eçé hoór dú furi giyói. Alhamdulillah, jinísó faa giyé, apna zagar mazé diya giyé. Te onorá beggún añárálla ekká dua goríba, incállah añára mozbut así, incállah añára no zaiyum, dóra foile añára bicí aní eçé zoma rakím. Assalamu alaikum warahmatullah.